Reit, un a B. Yr hyfariad canlyn yn dansadwch y masedd niwclear. Mae 2, 3, 1 hydrogen yn ffurfiau gwahanol o hydrogen. Tan ydych chi gael cywir ffurfiau gwahanol yn yr rhestr isod. Wel, ni'n elfendio yna cyfansoddi mewn proton isotop. Okay? So'r enw a'r fersiwn ffurf gwahanol o'r un elfen yw isotop. Rhif niwcleon ydy y rhif uchaf. Okay? Neu garall amdano ydy'r rhif mas. Rhif niwcleon oherwydd mae deithiwch chi faint o bethau sydd o fewn y niwcleus. So yn gyfanswm y protonau a niwtronau. Felly, rhif niwcleon ydy 4. Rhif gwylod ydy'r rhif atomig. Okay? Felly, rhif mas, rhif atomig. Bod yn rhif niwcleon, rhif mas. Dyna diwedd 1A a B.